Rồi, admin narglia. Kahai tungbai kakai kaham tungbai na lam suku hai nyuhai tini ni tekaisa ketal bidua. Dolok tini jekok norok bai chungsiar khanya thang tong obok khna kahai kin norok bubukha banyai norok bu belai khin dukhu nangjakoi thangnai tango hingke bokok sanjana no Bangalore telangoi thangka obo chungjo to brong saima tai hospital bu duita sus khaijak kaisang ka Sri Sangara hospital tei kaisang ka SCG cancer hospital hingke dolok je dino Bangalore sokoi a dino no horni 1:30 horni 1:30 admit ongna thangmani Sri Sangara hospital monai sanjana no a jagao admit nargliata bokok sanjana no admit narglia bono riho kate kaisa hospital refer kitwai hospital refer rohor kata Rồi, admin narglia. Rồi, पहिला चाहिँ admin हिम भने न siam ma tayo si sama sira mo sing tay ko sa tay krika kok sa semali ab bini bagay just prayer simisi na mo sa kok bando de fa ka kid vai de refa de para si sangkara bro na binar yang thanga khai pan bu khabai na kare please bini bagay sa prayer khabai de sini ko gani bagay Haro nasna ralia jang expensive hospital famous jang tabo kidwai ase refer de roka abono je manti kisa matai ni sanji jang sulina nango jara donation khaina rok na please kisa ani than koimong naw kisa stop khai toni gara de sing jefro nang naw na sanai obna update tai Tamane bilen je kan tam tas tam sobane sobalai ke jotom helpta leke tabuke sun samra cancer hospital থেকে এই কিংবে হসপিটাল রেফার করে নেওয়া সেই সংগ্রহ কাছে ট্রিটমেন্ট চলে নিয়ে এনে শুধু ছেড়ে রেখে আসলে দু বাচ্চা আছে সঞ্জনা বাঙ্গের দিনে সিয়াতে সব সংসার গান না মানে নিরামে পাইতা গো লাইসেন্স ছিলেন আমরা এখানে অনেক কষ্ট পাইবে dara mai bela ke ai vai chamar aí no Marangatha Bangalore tong sa ne no thang Marangatha hingke dolok jotono sodi di mutai khulumla je dakdina hami phaijeto je bukok sanjana hai hine no jotono mutai rok khulumla jita Umuntunya takuk bohor umai ke saka umuntunya takuk bohor umai ke saka je hor ni 1:30 je hor ni 1:30 emergency wo admin nargli ahini sakata hongka hamza tonono hongkai norok kabang ma borok sangka sini koya sanjana na bo jaga treatment khainai Bangalore phano bo jaga hongkai norok nokma khana Sri Sankara Cancer Hospital te Research Center hongkai sangmiya sokpai ka horong thangka belai hor ekta deta hai hinggai emergency kono sang admission malia hinggai sang kaisa room nawai ma tongkha hinggai tabuk saratta sangatta oro sokpai ka hinggai tabuk bisingo borok doctor consult khai sang bono phonok nai amo haita hinggai hambai rinai sini ani friend Robi Deborma bo hinggai sini yang no heza marani hinggai bono belai hambai mariwo sakang bo saka sang bo bai kene no hospital sus khai mani obo hinggai bojo to oro miyani simino sangbai tongkha hor 3ta jora bo tonglang khata sangbai hinggai hotel nainani a korok jo to bo mang ବ୍ୟବস্থা khaika tei sangno receive khaika sini brother Dinesh Deborma sini Bangalore Tiprasa team ni director tei founder ta hinggai bono to belai hambai mario jorao bobini khut nijini gari baino sangno thangai receive khaika airport to hinggai tei khoroksa alian sini tako alian bini bo gari tu bukha hinggai borok kanai khai sangno airport ni tu bukhata hinggai aba haike sangno belai ke support khaika borok hor 3ta jora tonglang kha aba haike joto arrangement khlai borok hinggai tini aisugo bo sok pailai kha te kaisa tongo sini tako kuya selim langkhor hinggai bono tabuk manage khai tongoro bo hinggai Tripura People Foundation ni tamjani posang pogoi tongkha sorry hinggai tabuk bono bisingo hinggai belai hambai borok no obo haike sak tharai samung khlai
tong mani bagita seng tabu kuno se khaina ya bongni borok no joto bisingo khlai tong aboni bagai belai hambai hingke sini brother Dinesh no belai hambai bini bisingtei kabangma help mangkha tei ani friend Robi belai hambai bokai sengbai tabuk botongo hingke belai hambai bono abo haiketa hingke update di tong nayo bono tabuk phongnai update nai tong dito norok seng next update bori phinai hambai.